Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Sabado. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal. Mga police women kan Police Regional Office 5 aktibong nagpapartisipar sa International Women's Day. Sarong parasira, arestado sa ginibong buy-bust operation kan mga otoridad sa barangay Bitaano, Legazpi City. Turnover ceremony sa Slope Protection Sub-Project sa Tiwi Albay naging matrayumpo. Buntis Summit, pinanginutan kan Albay Provincial Health Office, kasabay kan selebrasyon kan Buntis Day as in National Women's Month ngunyan na taon. Sa lado nasyonal, kinuntestar ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda kung sa inapaduman ang 152 bilyones pesos na NFA cash. Epektibong implementasyon ng mga leyes para sa mga kababaihan, tinawanin doon ni Senator Ligarda. Sistemang gagamiton sa pinakaenot na internet voting kan mga OFW para sa masunod na peralian, posibleng magresulta sa negotiated bidding. LTFRB tinuyaw sa Kamara dahil sa bagulbol na distribusyon ng fuel subsidy. Sa ibang nasyon, 300 na mga estudyante sa Nigeria ang pigtutubodan na dinukot. Baretang sports, makusog na depensa kan Northport Batang Pier naging epektibo matapos daogon ang Phoenix Super LPG sa pagpapadagos kan kawat sa PBA Season 48 Philippine Cup sa Araneta Coliseum. Detalyas kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ipinailing kan mga babaeng police officers kan Police Regional Office 5 ang aktibong partisipasyon asin ang sendang importanteng papel sa komunidad katakod kan selebrasyon kan International Women's Day kasuwapon. Sa paagi kan sendang environmental initiative nagkaiguan in tree planting activity asin clean up drive ang mga miyembros kan pulisya sa barangay Lamba, Legazpi City. Sa paagi man kini ipinahayag kan mga kababaihan ang sendang pag-ataman sa kapalibot ang bilang parte kan sendang sustainable effort asin ang pagpromotir ng environmental stewardship. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Nagpaluwas ang Department of Health Bicol nin mga pagirumdum sa publiko manungod sa helang na diarrhea o pagbabawas lalo na ngunya na panahon kan tag-init. Base sa abiso kan ahensya, posibleng nakukuha ini sa pag-inom nin maati asin kontaminadong pagkakan. Kung sain sintomas kaini ang sobra sa tulong beses na pagbawas sa sarong aldaw. Katakod kaini dapat ugalion ang pag-inom nin malinig na tubig asin pumili kan mga pagkakan na marhay asin masustansya. Ugalion man ang paghugas kan kamot bago asin pakatapos magkakan. Pig-abisuhan man ang publiko na kumonsulta sa pinakaharaning healthcare unit in kasong makamati ka na sabing mga simptomas. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tangani mapugulan ang paglangkaw kan kaso nin maternal mortality sa Albay. Nagkaiguanin Buntis Summit ang Albay Provincial Health Office kasabay kan selebrasyon kan Buntis Day as yung National Women's Month ngunya na taon. Sa pinakahuring datos kan PHO, iguanin 22 na mortalities kanakaaging taon, mantang 16 naman kan 2022, asin 7 kan 2021.
Sinabi ni Julian Garcia, Safe Motherhood Coordinator kan Albay PHO, katuwang ninda sa nasabing aktibidad ang Bicol Regional Hospital and Medical Center asin Philippine Obstetrical asin Gynecological Society. Parte ka nasabing selebrasyon ang health talks kan mga partner agencies asin na ipaluwanag ang tamang pag-ataman kan sa diri bago asin matapos mangaki. Tulong oras na para mientras na isasarado ang Padang Bridge sa Barangay Padang, Legazpi City. Sa Marso 16, alas 11 nin Banggi, sagkod alas 2 nin maaga sa Marso 17 para sa lifting of girders. Ini ang pinag-anunsyo kan Department of Public Works and Highways o DPWH Regional Office 5. Kung kaya inaabisuhan ang mga motorista na ibitaran ang nasabing lugar sa nasabing oras. Sa abiso kan ahensya, tulos man nabubuksan asin ibabalik sa regular na bulos kan trapiko sa lugar oras na matapos na ang aktibidad digdi. Naghagad man ng dispensa asin pagsabot sa mga biyahero asin motorista dahil sa inkonbenyensya kan patrabaho kan tulay sa nasabing barangay. Nakamit kan sarong Bicolano graduate kan Naga College Foundation ang ikasampulong pwesto sa 2024 Licensure Examination for Criminologist. Sinabi kan Professional Regulation Commission, si Russell Roslyn Abes, 24 anyos, asin residente kan poblasyon Pamplona, Camarines Sur, ang nakalaog sa top 10 na pag-araman na first time taker si Abes, asin dakulang bagay na siya nakasabay sa mga top notchers sa nasabing eksaminasyon na may 89.40% passing rate. Inarestar kan mga otoridad ang sarong parasira sa Zone 8 Barangay 37, Bitano, Legazpi City matapos ang ginibong buy-bust operation sa nasabing lugar. Ang suspect may edad na 30 anyos na residente kan Puro 4, Barangay 28, Victory Village North, Legazpi City. Sa paagi kan pinagsarong puwersa kan Legazpi City Police Station, PIDEA Albay Provincial Office asin PIDEA Legazpi City, naging matrayumpo ang anti-illegal operation na nagresulta sa pagkaka-arestar sa suspect. Mantang nakumpiskar digdi ang sarong heat-sealed transparent plastic sachet kan pinagtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramos asin nagkakantidad din 1,020 pesos. Nahahampang ang suspect sa kasong pagbayular sa RA 9165 mantang nasa kustodiya na inikan mga otoridad para sa magkakanigong disposisyon. Naging matriyumpo ang inaugurasyon asin turnover ceremony kan Slow Protection Project sa Barangay Bagumbayan, Tiwi, Albay. Ang proyekto na nagkakatadad ng sobra sa 1.08 milyones pesos tinagaman in fundo kan DSWD, Kalay Seeds National Community Driven Development Program, additional financing, asin gobyerno lokal kung saan mabebenepisyuhan kay ni ang 151 mga kasambahay ang DSWD Kalay Seeds nagagamit nin mga estratehiyang CDD kung saan mismong ang publiko ang nakikinabang. Mantenidong rabies-free ang probinsya kan Catanduanes sa laog nin haros 10 taon. Sigon kay Provincial Veterinarian Dr. Jane Rubio, kasabay kan selebrasyon kan Rabies Awareness Month, mas papakusuguninda ang information dissemination sa publiko. Tanganing mamantinir kan probinsya ang pagiging rabies-free. Magkakaigwa ang sa indang opisina nin mass vaccination kontra sa rabies sa kada munisipyo kan probinsya. Ang libreng anti-rabies vaccination gigibuhon sa Marso 21 sa Verac Plaza, Rizal. Nangapoda naman si Rubio sa mga pet owners na darahon ang mga atama na ayam asin iko sa nasabing aktibidad tanganing mabakunahan. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kaini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng
Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP through the test of times. We have served you at your own home. AVP through the test of times. We open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum Yum talaga. Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Camille Prats Yambaw po! Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, consult tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pacheck ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken. Fish. Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap na taba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilip, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa. Nor! DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional.
Kinontestar ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, pamayokan House Ways and Means Committee ang National Food Authority. Asin maging ang Commission on Audit kung saan napaduman ang 152 billion pesos na NFA cash na sa indang resibyon bilang inflows poon 2018 sa 2022 sa paagi kan management audit ni sarong controversial na government corporation. Nagtutubod sa Salceda na makakamtaon pang manggararay ang 20 pesos na kada kilo nin bagas kung magiging malinig ang National Food Authority. Sigun kay Salceda, suportado niya ang mga lakdang ni Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel para mapakaray ang NFA asin masolusyonan ang nalaynang defecto degree. Ipinahig ni Salceda na ang solamenteng paagi para mautob ang 20 pesos para sa sarong kilo nin bagas. Iyon paagi kan sarong malinig na NFA na dai nakukompromiso ang finansyal na aspeto ka nasyon. Magigurumduman na ang 20 pesos kada kilo nin bagas iyon saro sa mga campaign promise ni Presidente Bongbong Marcos kan eleksyon kan 2022. Ang NFA man na papatos ko niya ng kontrobersya dahil sa questionableng pagpabakal nin bagas sa nagkaparang traders na daing bidding asin sa palugi na presyo. Sobra sa sangkatos na opisyales asin taon kan NFA ang pinatawan ng suspension kan Office of the Ombudsman. Gusto man na paimbestigaran ni Salceda ang management performance kan NFA poon kan 2019 sa good 2023. Posible na magresulta sa negotiated bidding ang sistemang gagamiton para sa kainot-inoting internet voting kan Overseas Filipino para sa 2025 midterm elections. Ini matapos na daing magbakal nin bid documents sa ikaduwang bid conference kasuhapon sa online voting and counting system na gagamiton sa overseas voting. Nag-attender man ang nagkapirang representante kan mga kumpanya alagad daing nagpahiling nin interes na magbakal kan nasabing bid documents. Kung magigirumduman ka nakaaging bulan nin Pebrero, pigdeklarar kan Commission on Elections na failure ang primerong bidding matapos ideklarar na ineligible to bid ang duwang bidder. Sa sarong pahayag, sinabi man ni Director Allen Abaya, Head kan Special Bids and Awards Committee na sagkod Marso 21 na sana ang deadline para sa mga interesadong kumpanya para magbakal nin bid documents. Maabot man sa 465.8 milyon pesos ang pigtagamang pondo kan COMELEC para sa system na gagamiton sa kainot-inoting internet voting kan overseas Filipino workers para sa 2025 midterm elections. Tinagad ni Senate President Pro Tempore Loren Ligarda ang maray asin epektibong implementasyon kan mga leyes na magsusulong sa diretso kan mga kababaihan ngunya na International Women's Month. Sigun kay Ligarda, apisar kan pag-uswag, padagos na nakakamati ang mga kababaihan in mga hagiat sa gender stereotype na ulang para makamtanin ang patas na oportunidad sa employment asin financial stability. Panahon naman para matawan ang mga kababaihan in oportunidad sa edukasyon, sa trabaho, asin pagninegosyo, rural development, pamamahala sa gobyerno, asin leadership roles, asin iba pa. Tinawan ng punto ni Ligarda ang report kan United Nations kung saan nakapalaman ang dagos na paghali sa gender gap sa employment igwang dakulang tsansa para maitaas ang gross domestic product ng sagod 20%. Base man sa International Labor Organization, ang pagsimbag sa gap sa care services asin policies pwedeng makakrear nin maabot sa 300 milyones na trabaho sa 2035. Idinugang pa ni Ligarda na naitao sa mga kababaihan ang responsibilidad kan mga trabaho sa arong araw kan pagluto, pag-ataman, paglinig asin iba pa na perming dai pigmimidbid asin daiman natutumbasan nin tamang kompensasyon. Sinita ni House Committee on Transportation, Chairman asin Antipolo Representative Romeo Acop ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB dahil sa pigsasabing atrasadong distribusyon ng fuel subsidy para sa public utility drivers sa Irarom kan Pantawid Pasada Program. Sa Irarom kan programa, maresibinin 10,000 pesos na fuel subsidy ang mga operator asin drivers ng public utility vehicle. Mantang sa
6,500 pesos man an para sa nagpapadalagan kan traditional na PUVs. 1,200 pesos ang pigtagama sa mga delivery riders, as in 1,000 pesos sa mga tricycle drivers. Pero napag-araman ni AKUP na maabot sana sa 41.5% ang nadidisburse poon kan 2023 budget. Mantangon niya na 2024 may panibagong alokasyon na nagkakantidad din 2.4 bilyon pesos. Paliwanag man ni Department of Transportation, ASEC Jesus Gonzales kan Department of Transportation, may kondisyon na nakapalaman sa 2023 General Appropriations Act na iluluwas ang fuel subsidy kapag ang presyo kan Dubai crude oil uminabot sa $80 kada bariles para sa average na tulong bulan na nangyari kan Hunyo, Hulyo, asin Agosto kan nakaaging taon. Binanggit pa ni Gonzales na naitransfer ang 3 billion pesos na pondo sa LTFRB matapos iluwas kan Department of Budget and Management o DBM ang Special Allotment Release Order o SARO. May kinaaraman digdi kan Setyembre 2023. Sinabi man ni James Evangelista kan DBM na base sa record, fully released na ang 2023 budget para sa fuel subsidy, siring man ang 2.5 bilyon pesos para sa 2024. Iba pang detalles kan Barata sa lado national. Pabor si Senador Bato de la Rosa sa lakdang kan Philippine National Police na amendaran ang implementasyon kan Implementing Rules and Regulation kan Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na pagtutugutan ang mga sibilyan na magsadir nin mga semi-automatic na badil. Sigun sa dating PNP chief, lalong magkakaiguan ng illegal na badil kung daing access ang mga sibilyan sa semi-automatic na mga armas. Mientras na sinabi man ni Senador Robin Hood Padilla na dapat ilista bilang reservist ang mga sibilyan na may sadiring semi-automatic rifles. Stable as in nasa safe level ang rainfall projection sa nasyon. Sa rainfall projection, sigun kay ASEC Joey Villarama, na malaog naman ang tag-uran sa Mayo, kung kaya magkakaigwa pa nin pag-uran na mapano sa mga dam. Enot kaini sinabi ni Patrick Dizon, spokesperson kan Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS, na normal sana ang pagbaba kan level nin tubig sa Angat Dam apesar kan El Nino. Pero pag abot kan Hunyo asin Hulyo, mapuo naman na sumakat ang level kaini asin iniman ang panahon para makapagtipon ng tubig sa Disyembre para may magamit sa masunod na taon. Bareta hali sa ibang nasyon. Bareta hali sa ibang nasyon. 287 mga estudyante ang dinukot nin mga armadong kalalakihan sa northwestern Kaduma sa Nigeria. Lona din mga motorsiklo asin mga van na lusubon ang mga armadong suspetsados ang Leia Primera and Secondary School sa Coriga Village sa Chicon District. Enot na kinua kan mga armadong suspetsados ang sobra sa 300 na mga jóvenes alagad ang nagkapara na iligtas kan mga pulis. Kaya natada na sana 287 mga aki sigun kay Kadoma Governor Oba Sani na pigigibonin na ang gabos na makakaya para mailigtas ang mga biktima. Kinundinar man ini kan Amnesty International sa Nigeria as ininagad sa lokal na gobyerno na tulos magibo ni magkakanigong lakdang. Baretang Sports, swak no swak ang ginibong depensa kan Northport para dagos ng daugon ang Phoenix Super LPG sa 124-120 sa nagpapadagos na PBA Season 48 Philippine Cup. May 7 players kan Batang Pier ang nagrehistro nin double digit sa kawat na ginibo sa Araneta Coliseum. Nangenot si Kate Flores na nagrehistro nin 21 puntos asin 12 rebounds. Iguaman nin 18 puntos na nairehistro si Xavier Lucero. Tig 17 puntos man sina Jeff Chan asin Joshua Monzon. 15 puntos ki Arvin Tolentino. 13 puntos si Fran Yu asin 11 puntos ang nairehistro ni Paul Christine Zamar. Ikinaugmama ni Northport coach Bonnie Tan ang nasabing panggana kan team dahil naging epektibo ang plano na pakusugon ang depensa. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon. Nasa linya ang Pag-asa. Northeast monsoon maging amihan. Ito medyo lumakas to, umaputo sa Northern Luzon at sa Central Luzon.
Samantala, dito sa Bicol Region, easterlies pa rin. Ang mainit na hangin, galing sa silangan, sa Dagat Pasipiko, ang nakaka-apekto. So, sa maghapon, tayo ay makakaranas ng bagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pagulan o pagkitlat-pagulog. Nahina hanggang sa katamtaman na hangin mula sa silangan. Mula sa ilagang silangan ng Iran na may banayad hanggang sa katamtaman, pag-alon ng Kadagatan. Wala tayong nakataas na kailuanin sa mga seaports ng Bicol Region. At so, ngayon, wala pa rin tayong minamonitor na LPA na maaaring magbuo o maging bagyo hanggang mga 3 to 5 days. So, magandang balita po yun. Kanya na po, ngayon bukas, medyo maaari tayong maging maulap na may mga pagulan dahil po maaaring mayroon tayong shoreline dito sa area ng Bicol Region. At yung ating heat index, medyo bumaba naman. Naging 35 degrees centigrade. Yan na po, medyo may pa rin yan. Mula sa Pag-asa DOST, Michael Francisco, nag-uulat. Yan mga tugang ang detalyes kan mga baratangon yan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newspace, June Napolis sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, Siriman Pag-asa. Kami po ang nagatudkan Bareta. Ako po si Russell Cortez. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sino pag-antabay. Happy weekend po sa Indugabos. Masunod na si Dr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas